Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 620. Aji laga povitro kitab puribole tu Bhajan Gana khan laga kitab, chapters 55 through 60. Bhajan Gana khan chapter 55. Ekta sathi para thukai dia ekta manu laga prarthana. Utu asol bajai dia ke Neginot opor te, Maskil, David laga ekta bhajan gana. Dibi kan ami laga prarthana te, O Isor, aro nalukabi nije ke ami laga mangya pura. Ahibi ami phene aro hunibi ami ke, ami mon dukh kuri thake ami laga khushi nohoa bhitor te, aro kuri thake ekta hala. Utu dushman laga utu awaz nimite, utu bia laga utu diktar dia nimite. Kele koile taikhan phelaise galti ami opor te aro khong hui kini taikhan khen kuri ase ami ke. Ami laga mon ase bishi bikhai kini ami bhitor te aro muria laga utu bhui khan girise ami opor te. Bishi bhui khan aro bhui para hilia ahise ami opor te. Aro bhui bishi hilai thakise ami ke. Aro ami koise, "O, ekta dove chiria nisina pankha khan thakise koile, ami logote, kile koile titia ami uri jabole asile, aro aram te thakibole asile. Lo, titia ami berabo dur te, aro thakibo utu sukha jaga bitor te, Selah." Ami bhabi ase, joldi polabole utu jor hawa aro bishi hawa pani pora. Khotom kuri dibi, O Malik, aro bhag kuri dibi taikhan laga jiva khan. Kele koile ami dikhise mara mari aro jhagara utu town bhitor te. Din aro rati taikhan jai thake, call kuri kini itu ta laga utu bera khan opor te. Budmas bi aro dukh ase itu laga utu majo te. Bia khan ase itu laga utu majo te. Thukka baji aro chalak nachai tai laga rasta khan pora. Kele koile itu ekta dushman nohoi, jun ghin kuri ase ami ke. Titia ami itu bukhibole paribole asile. Itu tai bi nohoi, jun ghin lagise ami ke aro dangor kurise nije ke ami ke bia pai kini. Titia ami lukabole asile nije ke tai pora. Hoile bi itu asile apuni ekta manu ami nisina, ami ke samjhai dia aro ami laga jania, ami khan luise mitha koi dia khota eke logote aro beraise Isor laga utu ghor te mili kini. Muria thuribole dibi taikhan ke aro taikhan ke jabole dibi nije joldi norok te. Kile koile bia ase taikhan laga thakia jaga khan bitor te aro taikhan majo te. Ami hoile ami matibo Isor opor te, aro utu Malik bachai dibo ami ke. Sam aro phijor aro din te kuribo ami prarthana aro kandibo jor pora. Aro tai hunibo ami laga awaz, tai ulai dise ami laga atma shanti te utu lorai pora juntu ami ke bia pai kini asile. Kele koile tate asile bishi ami logote. Isor hunibo aro dukh dibo taikhan ke. Tai ke bi jun thaki ase poila pora, Selah. Kele koile taikhan logote putuli khan nai, itu nimite taikhan bhoi nokore Isor ke. Tai rakhise age tai laga hat khan enika ke bia pai kena jun shanti de ase tai logote. Tai bhangai dise tai laga milai kena rakhia kotha. Tai laga muk laga utu khuta khan kyu pura bi norom ase. Hoile bi lorai asile tai laga mon bitor te. Tai laga khuta khan tel pura bi norom ase. Enika hoile bi taikhan thuri kene rakhia dao khan asile. Rakhibi apuni laga ojon utu Malik opor te aro tai bukhibo apuni ke. Tai ketia bi nadibo utu husa te thakia ke hilibole. Hoile bi apuni, O Isor, anibo taikhan ke nije khotom laga utu chinta bitor te. Khun kuria aro thukka baji manu khan nathakibo, chinta thaikan laga din khan laga atha. Hoile bi ami biswas kuribo apuni bitor te. Bhajan Gana khan chapter 56. Isor bitor te biswas kuria laga ekta prarthana. Utu asol bajai dia ke Jonat Elam Requiem opor te David laga Miktam. Jitia utu Philistia khan thurise tai ke Gath te. Morom lagibi ami ke, O Isor, kile koile manu khan khai lobo ami ke. Tai lurai kuria, hodai niche kuri ase ami ke. Ami laga dushman khan bhabi ase, hodai khai lobo ami ke. Kile koile takhan hoise bishi jon lurai kuri ase, bia pai kene ami ke, O apuni sob pura dangor. Ji homoi te ami lagibo bhoi, ami biswas kuribo apuni upor bhitor te. Isor bhitor te ami nam ucha kuribo tai laga khuta. Isor bhitor te ami rakhise ami laga biswas. Ami bhoi nakuribo ki mongso kuribo ami ke. Hodai takhan joborjosti kure ami laga khuta khan. Takhan laga sob bhabona khan hoise bia pai kene ami ke bia nimite. Takhan joma kure nije ke eke logote, takhan lukai nije ke, takhan sai thake ami laga rasta khan. Jetia takhan rukhi thake ami laga atma nimite. Takhan pulabole paribo bia pura, apuni laga khung te philabi niche utu manu khan ke, O Isor. Apuni koi thake ami laga birai thakia khan rakhibi, apuni ami laga suku pani khan apuni laga bottle bhitor te. Nai, itu khan apuni laga kitab bhitor te. Jetia ami kande apuni osor te, tetia ami laga dushman khan ghuri jabo piche. Itu ami jani ase. Kile koile Isor ase ami nimite. Isor bhitor te ami nam ucha kuribo tai laga khuta. Utu Malik bhitor te ami nam ucha kuribo tai laga khuta. Isor bhitor te ami rakhise ami laga biswas. Ami nakuribo bhoi, ki manu kuribole paribo ami ke? Apuni laga kusum khan ase ami upor te, O Isor. Ami dibo nam ucha khan apuni osor te. Kile koile apuni ulai dise ami laga atma muria pura. Nalobo apuni ami laga theng khan giria pura. Tetia ami berabole paribo Isor age utu jinda laga, utu ucha la bhitor te. Bhajan gana khan chapter 57. Modot nimite ekta prarthana, utu asol bajai dia ke, Al-Dasket, David laga Miktam, jetia tai polai jaise, Saul pura utu gupha bhitor te. Morom lagibi ami ke, O Isor, morom lagibi ami ke, kile koile ami laga atma biswas kure apuni bhitor te. Hoi, apuni laga pankha khan laga utu chaya bhitor te ami banabo ami laga thakia jaga. Jiman tok diktar khan par nahobo. Ami kandibo sob pura dangor Isor osor te, Isor osor te jon kuri thake sob saman khan ami nimite. Tai phatabo swarg pura aro bachabo ami ke tai laga utu khin kuria pura jon bhabi thake khai dibo ami ke. Selah. Isor phatabo ulai kene tai laga morom lagia aro tai laga hosa. Jon khan laga dat khan hoise jambul khan aro ter khan aro takhan laga jiva ekta dhar thakia dao. Apuni nam dangor hobi, O Isor, utu swarg khan opor te. Apuni laga sonman laga asis itu pura prithibi opor te hobole dibi. Takhan tiyari kurise ekta jal ami laga rasta khan nimite, ami laga atma matha niche kurise. Takhan khundise ekta chenda ami age, utu majo bhitor te jon jaga te takhan niche girise. Selah. Ami laga mon ase thik thuri kene, O Isor, ami laga mon ase thik thuri kene, ami gana kuribo aro dibo nam ucha. Uthibi ami laga sonman laga asis, uthibi bhajan baja aro harp baja, ami niche uthibo joldi. Ami nam ucha kuribo apuni laga, O Malik, utu manu khan majo te, ami gana kuribo apuni laga utu desh khan majo te. Kile koile apuni laga morom lagia ase bishi dangor utu swarg khan te, aro apuni laga hosa utu patal khan te. Apuni nam dangor hobi, O Isor, utu swarg khan opor te. Apuni laga sonman laga asis itu pura prithibi opor te hobole dibi. Bhajan gana khan chapter 58. Ekta prarthana utu bia ke Isor sajai dibole nimite. Utu asol bajai dia ke, Al-Dasket, David laga Miktam. Apuni khan hosa para koi thake, hosa te thakia khan, O joma hoi manu khan. Apuni khan faisla kure hosa para, O apuni khan manu khan laga chokra khan. Hoi, mon bhitor te apuni khan kuri thake bia khan, apuni khan ojon kuri apuni khan laga hat laga utu mara mari itu prithibi te utu bia juchi thake, utu pet bhitor para taikhan jai ja ulta rasta te taikhan jonom hua logote misa khan loi koi kene taikhan laga bhek hoise ekta sap laga utu bhek nisina. Taikhan utu kan benga sap nisina ase, jon bon kurise tai laga kan. Jon nahunibo khilibole dia laga utu awaz iman bhal para ketia bi khilia nai. Bhangai dibi taikhan laga daat khan, O Isor, taikhan laga mukh bhitor te bhangai kene ulabi aro utu jawan bhag janwar khan laga utu dangor daat khan, O Malik. Taikhan norom hoi kene jabole dibi pani khan nisina jon tu jai thake. Jetia tai tera kuri tai laga dhanush maribole tai laga ter khan taikhan ke enika hobole dibi, jenika kati kene tukra khan hoise. Ekta hamuk nisina jon tu norom hoi jai, taikhan sob ke jai jabole dibi. Ekta maiki homoi nahoa homoi te jonom dia nisina, titia taikhan dikhibole napabo suraj. Apuni khan laga barton khan utu kata khan ke phorta kuribole age tai loi lobo taikhan ke. Ekta jor hawa pani nisina duita bi jindagi aro tai laga khong te utu hosa te thakia khushi hobo jetia tai dikhibo utu putla. Tai thulabo tai laga theng khan utu bia laga utu khun te. Titia ekta manu kobo, hosa para tate ase ekta inam utu hosa te thakia nimite. Hosa para tai ase ekta Isor jon faisla kure itu prithibi te. Bhajan Gana khan chapter 59. Bajibole nimite ekta prarthana utu asol bajai dia ke Aldasket David laga Miktam, jitia Saul phataise aru taikhan sai thakise utu ghor ke tai ke morabole. Ulai dibi ami ke, ami laga dushman khan pura, O ami laga Isor, bachabi ami ke taikhan pura, jun uthai ase upor te, bia pai kene ami ke. Ulai dibi ami ke bia laga utu kam kuria khan pura, aru bachabi ami ke khun kuria manu khan pura. Kele koile lo taikhan rukhi kene ase, ami laga atma nimite utu takat thakia joma hoise bia pai kene ami ke. Ami laga galti nimite nohoi, ami laga pap nimite bi nohoi, O Malik. Taikhan pula ase aru tiyari kuri ase, nije ke ami laga galti nathaki kene uthibi modot kuribole ami ke aru sabi. Apuni etu nimite, O joma hua sipoi khan laga Malik Isor, Israel laga utu Isor, uthibi lok kuribole utu sob Isor namania jati ke. Morom nathakabi kunba bia galti kuria khan ke. Selah. Taikhan sam te wapas ahe, taikhan kure ekta awaz, ekta khuta nisina, aru utu town ke gol kuri kene birai thake. Sabi, taikhan hawa ulai thake taikhan laga mukh pura. Tao khan ase taikhan laga hot khan bitor te, kile koile kun kui thake taikhan hunibo. Hoile bi apuni, O Malik, hasibo taikhan ke, apuni utu sob Isor namania jati ke chukai dibo. Tai laga takot nimite ami rukhibo apuni upor te, kile koile Isor ase ami laga bachai dia. Ami ke morom lagia laga utu Isor rukhai dibo ami ke. Isor sabole dibo ami ke, ami laga lagia, ami laga dushman khan upor te. Namorabi taikhan ke, nahoile ami laga manu khan pauri jabo. Khitai dibi taikhan ke apuni laga takot pura. Aru anibi taikhan ke niche, O Malik, ami khan laga dhal. Taikhan laga mukh laga utu pap aru taikhan laga hot khan laga utu khuta khan nimite taikhan niche ke thuribole dibi taikhan laga phutani te. Aru kali rakhia aru misa nimite juntu taikhan kui thake. Khai dibi taikhan ke khong te, khai dibo taikhan ke, titia taikhan nathakibo. Aru taikhan ke janibole dibi Isor cholaise takot bitor te etu prithibi laga utu khotom tok. Selah. Aru sam te taikhan ke wapas ahibole dibi, aru taikhan ke khuribole dibi ekta awaz ekta khuta nisina, Aru birabole dibi utu town ke call kuri kene. Tai khan ke birabole dibi upor aru niche mongso nimite, aru khong hobole dibi tai khan bhorta hua nai koile. Hoile bi ami gana kuribo apuni laga takot laga. Hoi, ami gana kuribo jor para apuni laga morom lagia laga pujor te. Kile koile apuni asile ami laga bachai dia aru ami laga takia jaga, ami laga diktar laga utu din te. Apuni usor te, oh, ami laga takot kuribo ami gana. Kile koile Isor ase ami laga bachai dia aru ami laga morom lagia laga utu Isor. Bhajan gana khan chapter 60, bachai dibo nimite ekta prarthana, utu asul bachai dia ke Shoshan Ethot upor te David laga Miktam hikabole jitia tai lorai kurise Aram Naharaim logote aru Aram Zobah logote. Jitia Joab wapas ahise aru Edom laga moraise nimok laga utu pahar niche 12,000 ke. O Isor, apuni chari dise ami khan ke, apuni khitai dise ami khan ke, apuni khushi hua nai. O khura bi nije ke ami khan phini aru bi. Apuni hobole dise etu prithibi ke hilibole. Apuni bhangai dise etu. Thik kuri dibi utu bhanga niyom khan ke. Etu laga kile koile etu hili ase. Apuni dikhaise apuni laga manu khan ke dan saman khan. Apuni khabole dise ami khan ke asurit laga utu mudu. Apuni dise ekta jandi takhan ke jon bhoi kuri apuni ke. Titia etu dikhabole paribo utu hosa nimite. Selah. Titia apuni laga bhal lagia bachibole paribo. Bachabi apuni laga daina hat pura aru hunibi ami ke. Isor koise tai laga pobitro bhitor te ami khushi hobo, ami bhag kuri dibo Shechem aru Succoth laga utu pahar niche ke sai lobo. Gilead ase ami laga aru Manasseh ase ami laga. Ephraim bi ase ami laga matha laga utu takot. Judah ase ami laga utu niyom dia. Moab ase ami laga thulabo borton. Edom upor te ami phelabo ami laga juta. Philistia jiti ase apuni ami nimite. Kun anibo ami ke utu takot thakia town te? Kun loi jabo ami ke Edom te? Utu apuni nohoi, O Isor, jun chari dise ami khan ke. Aru apuni, O Isor, jun ja nai pahar te ami khan laga sipoi khan logote. Dibi ami khan ke modot diktar te. Kile koile misa misi ase manu khan laga utu modot. Isor para ami khan kuribo jiti kine, kile koile tai itu ase jun khujai dibo niche ami khan laga dushman khan ke. Isor para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kine huni luise. Aru pobitro atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Isor he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.